Diolch yn fawr. Croeso nôl I bawb heddiw. Ni'n edrych heddiw ar gyfer enwi a llunio cyfansoddion organig cymleth. So mae hwn yn dod yn rhan o cemeg organig, Uned 2. Y sesiwn diwetha ni'n edrych ar dechrau I enwi a llunio cyfansoddion organig. I ni nawr yn symud ymlaen I edrych ar enwi pethau tywydd bach fwy cymleth fel ni'n gweld. So, cynnwys heddiw, byddwn ail ymweld â enwi a llunio hydrocarbonau, so cracio'r cod o wythnos diwethaf, a byddwn ni hefyd yn enwi cyfansoddion, so yn bwrw mewn I alcoholau, asidau carboxylig, esterau, aldehydeau a chytonau fan hyn. Byddwn ni'n ymarfer enwi'r hydrocarbonau a llunio nhw hefyd. So, lan y top fan hyn, ni'n gallu gweld bod fi wedi rhoi, fi wedi rhoi llun o pen a papur, so newch yn siŵr bod dych chi rhywbeth yn barod I weithio. Byddai'n gofyn arnoch chi nifer o weithiau I wneud y cwbl o ymarferion fan hyn wrth enwi a llunio. I rai sy'n gwylio hon fel recordiad, bydd cyfle I chi gwasgu pause os oes angen tyma fach mwy o amser a gwasgu play pryd eich chi'n barod I symud ymlaen I cael o'r atebion. So os ni'n cofio, o tro diwethaf, I enwi cyfansoddiad mae angen cracio'r cod. Yn gyntaf, mae angen edrych ar nifer o atomau carbon sydd yn y cadwyn hiraf. Wedyn mae angen I edrych ar y mathau o fondiau carbon. So, ydy'r cyfansoddyn yn alcan neu alken, trwy edrych os oes bondiau sengl neu dwbl rhwng y carbonau. A wedyn ni'n edrych ar y grwpiau gweithredol ac ochr gydwyni a roi nhw yn y lle cywir wrth enwi'r cyfansoddion yma. So, y peth cyntaf sydd angen gwneud I gweld sawl carbon sydd yn y cadwyn carbon hiraf. Bydd angen I chi cofio'r enw ar gyfer yr atomau carbon, rhaid ei dysgu neu byddwch chi'n methu enwi unrhyw beth. So draw ar yr ochr dde yma, ni'n gweld y tabl yma yn sôn am y cod. Yn dilyn mlaen o wythnos diwethaf. Fi mynd i'ch cael go ar y 3 cyfansoddyn sydd yn ni fan hyn ar y sgrin, just I weld beth yw hyd y cadwyn carbon mwyaf. A os ych chi'n gallu ysgrifennu enwau y cyfansoddion yma. Munud bach chi feddwl, jyst I ail atgoffa chi o'r sesiwn diwethaf. Tri deg eiliad bach arall. Os angen mwy o amser, gwasgwch pause, a wedyn byddwch chi'n gallu ail ddechrau pryd ych chi'n barod I mynd dros yr atebion. So, rhan cyntaf fan hyn, mae angen I edrych ar hyd y cadwyn carbon mwyaf. Os fi'n mynd lawr y canol, neu os fi'n mynd lan a rownd fan hyn, hyd y cadwyn carbon mwyaf fan hyn, bydd 4 sef boot. Bydd ni hefyd wedyn yn edrych ar y mathau o fondiau carbon sydd rhwng pob carbon. Mae'n un sengl fan hyn, rhwng pob un, so mae dyn ni boot an. So ar hyn o bryd, fi wedi enwi popeth sydd lawr y canol. Ond mae dyn ni 2 grwpiau arall yn dod rownd. Mae pob un o'r ein yn un cadwyn o hyd, y cadwyn carbon o hyd, so yn dechrau gyda meth. So mae dyn ni 2 grŵp methyl, so bydd ni'n rhoi galw hwn yn methyl. Llawsgrifen dros lle ar hyn bryd. A hefyd bydd angen dweud ar pa rif carbon bydd rein. So fan hyn bydd dyn ni 2 methyl butan. 2 os ydych chi wedi cael hwnna'n gywir. Un anodd I ddechrau bant. Ar ail un fan hyn, ni'n gallu gweld bod 5 carbon o hyd. Wel, y cod ar gyfer 5 carbon yw pent. A mae angen I penderfynu ydy hwn yn alcan neu alken. Wel, ni'n gallu gweld mae yna bond dwbl fan hyn rhwng y carbon I carbon. So mae hwn mynd I bod yn pent N, ond mae angen I ni gofyn ar pa rif carbon ydy'r bond dwbl. So, yn dechrau o'r ochr fwyaf agos fan hyn, achos ni moyn cael y rif lleiaf ar gyfer hon. So, dyma carbon rif 1 ar yr ochr chwith, so bydd hon yn pent 2N. Os ni yn cyfri carbon rif 1 fel yr ochr yma, bydd hon yn dod mas ar bydd y bond dwbl ar carbon rif 3, a bydd yn pent 3N, ond ni moyn defnyddio'r rif lleiaf posib. Ar un olaf fan hyn, fi gobeithio bod hon heb dal chi allan.
Okay. Hyd y cadw'n carbon mwyaf fan hyn, dim yw 4 ar draws y gwaelod, ond wrth i mynd lan ac ar draws fan hyn, mae 'da ni 5 mewn res. So bydd hon yn pent unwaith eto. Okay. Ond mae yna bondiau sengl rhwng pob carbon fan hyn, so mae hon yn pent an. A mae 'da ni un grŵp ochr gadwyn ar yr ochr yma, sef grŵp methyl. Okay. A mae'r grŵp methyl ar carbon rif, wel, os ni'n dechrau o'r ochr yma, byddai'n 3 methyl pentan. Okay. Os mae'n dod o'r ochr arall, byddai'n 3 methyl sy'n mewn o rif lleiaf. Okay. Gwmys yr un peth o ddau ochr. So 3 methyl pentan ar gyfer yr ail. Da iawn os chi wedi cael pob un o'r 3 na yn gywir. Okay. So'r ochr gadwyn ni fan hyn, mae cyfansoddion fel methan, CH4, ac ethan, CH3, yn perthyn i deulu o gyfansoddion o'r enw alcanau. Os ni'n tynnu un atom hydrogen oddi wrth rhain, ni'n cael grŵp alkyl. Enghraifft, okay? CH3, grŵp methyl, CH3CH2 yw ethyl, CH3CH2 yw propyl, ac yn y blaen. A mae fe'n dilyn yr un patrwm, a be'n ni'n gweld fan hyn ar gyfer y cod draw ar yr ochr yma. Okay? Mae rhaid i'r grwpiau yma fod yn gysylltiedig i rhywbeth arall, a mae'r patrwm yn dilyn reolau enwi ar gyfer y nifer o atomau sydd yn yr ochr gadwyn. Ni wedi wneud cwpl o enghreifftiau ar y tudalen diwethaf, just i ysgogi gwybodaeth blaenorol fan hyn. So, fan hyn, tasg bach i chi. Okay, ail tasg am sesiwn heddiw. If fi moyn chi enwi y 2 cyfansoddyn sydd dyn ni ar yr ochr chwith, okay, a llunio y 2 cyfansoddyn ar yr ochr dde. Okay, ni heb dechrau yn hawdd heddiw, ni wedi neidio syth mewn iddo fe ar ôl y sesiwn diwetha a wneud bethau anodd. So byddai'n rhoi munud a hanner, 2 funud i chi nawr i geisio wneud y cwestiynau yma. Bant â chi. Okay, sy'n cofio, mae dyn ni y reolau lan y top fan hyn, i chi ddilyn. So, pryd ni'n enwi neu'n llunio, ni'n edrych ar nifer o atomau carbon yn cadw'n hiraf yn gyntaf, wedyn y mathau o fondiau carbon, a wedyn y grwpiau gweithredol ac ochr gadwyni. Cofio'r llunio fan hyn nawr, okay, beth dylwn i edrych arno'n gyntaf fan hyn. Yw'r boot fan hyn, y pent fan hyn, mae fe'n rhoi i ni y strwythur dechreuol. Ni'n gallu gosod popeth arall ar yr ochr ar ôl llunio. Dilyn yr un patrwm. Hanner munud bach arall i chi. Okay. Byddai'n gofyn i chi fan hyn nawr, os ydych chi yn gwylio hwn fel recordiad, a mae angen tyfu bach mwy o amser, ydych chi gwasgu pause, okay, cyn bod ni'n mynd dros yr atebion mewn eiliad. Okay, gen i weld. So, yr un cyntaf fan hyn yw 2 methyl hexan, okay, 6 carbon yw'r cadwyn carbon hiraf, yn mynd lawr y canol fan hyn. So, hexan oherwydd mae'r bondiau singl, a wedyn mae yna grŵp methyl ar carbon rhif 2 fan hyn, okay? So os chi wedi rhoi 5 methyl hexan, mae ni'n meddwl, okay? Os ni'n mynd carbon rhif 1 ar yr ochr yma, bydd ni'n cael y rhif y lleiaf ag sy'n bosib. O'r ail un fan hyn,
bydd 3 ethyl dimethyl hexan. Okay, da iawn os ydych chi wedi cael hwnna'n gywir. A wrth ni llunio rhain ar yr ochr arall, byddai'n treulio tyfu bach mwy amser yn mynd dros rhain. Ni gweld, okay? 3 dimethyl bwt 1N. So fan hyn, ni'n dechrau fan hyn yn gyntaf, gan i cael lliw bach yn wahanol, so ni'n cael lliw glas fan hyn. Ni'n dechrau fan hyn gyda bwt, sef 1, 2, 3, 4 carbon o hyd. Mae'n dweud bod e'n bwt 1N, so mae bond dwbl ar carbon rhif 1. Okay? So ni wedi llunio bwt 1N yn barod. Okay? A peth nesaf bydd angen i wneud yw rhoi ar carbon rhif 3, mae yna 2 grŵp methyl. So ar carbon rhif 3 fan hyn, mae yna grŵp methyl lan y top, methyl lawr y gwaelod. Okay? A wedyn, y peth olaf sydd angen wneud yw mynd rownd i sicrhau bod pob atom carbon gyda 4 bond a llunio'r hydrogens mewn arnyn nhw. Yr un olaf fan hyn nawr, bach fwy heriol, dylen ni dechrau bant gyda pent, sef 5 atom carbon yn dod ar draws y canol. Okay? Pent 1 tre DN. So ar carbon rhif 1, mae yna bond dwbl, ac ar carbon rhif 3, mae yna bond dwbl. Wedyn bydd ni 3 ethyl. So ar carbon rhif 3, mae yna grŵp ethyl, cofio, F yn meddwl 2 carbon o hyd. A 2 methyl, so methyl yw 1 carbon o hyd. A'r peth olaf sydd angen wneud fyna yw sicrhau bod y nifer o bondiau carbon yn 4 gyda pob atom. So er enghraifft fan hyn, mae'r carbon yma gyda 2 bond i'r chwith, 1 bond lawr, 1 bond yn dod i'r dde. Camsyniad cyffredin yw bod pobl yn rhoi hydrogen ychwanegol yna, gall rhoi rhywbeth fel yna, strywio siawns o'ch cael y marc ar gyfer y cwestiwn yma. Okay, so nawr ni'n edrych ar y grwpiau gweithredol, a mae rhain yn dod mewn i'r gwahanol unedau sydd mewn uned 2. Okay, byddwn ni'n gweld bod yr halogenau yn dod mewn i uned 2.5 i fi'n credu, so yn edrych ar halogeno-alcanau. Mae alcoholau ac asidau carboxylig yn dod mewn i uned 2.7, ble maen nhw hefyd yn sôn am aldehydau, chetonau a esterau. Okay, so mae angen dod yn gyfarwydd gyda enwi rhain. So chi'n gallu gweld fan hyn nawr, okay, dyma enghreifftiau o grwpiau sydd dyn ni. So alcohol yn grŵp OH, acid carboxylig yn grŵp C, bond dwbl i'r oxygen a OH yna fe. Bydd aldehyde yn grŵp, byddai'n dweud fan hyn, C, dwbl bond i'r oxygen gyda hydrogen. Okay. So mae hon aldehyde yn cael ei oxidio o alcoholau cynradd. Bydd cetonau yn cael C, bond dwbl i'r oxygen, yng nghanol cyfansoddyn, fel arfer yn cael ei oxidio o alcoholau eilaidd. A wedyn mae esterau yn deillio wrth i ni adweithiau alcohol ac asidau carboxylig, a mae dyn ni'r grŵp un grŵp methyl, a mae dyn ni COOO yng nghanol y cyfansoddyn, gyda o leiaf 1 carbon ar yr ochr dde, ond gall yr un ar yr ochr chwith bod yn hydrogen neu carbon, neu gall fe fod yn carbon, so hyd cadw'n carbon mwy o maint fan hyn yn dibynnu o beth ni'n gwneud. So, halogenau yn gyntaf. Mae'r halogenau, grŵp 7 yn cynnwys fluorine, chlorine, bromine, iodine ac astatyn. Mae rhain yn gallu ffurfio bond covalent gyda'r atomau carbon i ffurfio halogeno-alcanau. So fan hyn, byddwn ni'n gweld, os ni'n cael grŵp fluorine yn bondio i carbon, ni'n dechrau, mae'r cynddodiad fan hyn yn dechrau gyda fluoro. Okay? Chlorine yn dod yn chloro, bromine, bromo a iodine yn dod yn iodo. So beth sydd angen i wneud fan hyn nawr, fel ni'n wneud ar gyfer y grwpiau methyl, neu grwpiau alkyl, a ble mae'r bond dwbl, mae angen i dweud ar pa rhif carbon mae rhain yn deillio. So esiamplau enwi fan hyn. Byddwn ni'n cael fan hyn. Wel, yn gyntaf, ni'n dilyn yr un reolau, sef 2 carbon o hyd fan hyn, so byddwn ni'n galw hon yn F i ddechrau da. Mae yna bond sengl rhwng y carbon, pob carbon, so byddwn ni'n galw hon yn Fan. Yr unig beth arall sydd ar hon nawr yw'r grŵp bromine, a mae hon yn dod yn bromo wrth i ni wneud hon. So bromo ethan yw'r un cyntaf,
Does dim ots os ni'n rhoi y rhif 1 fan hyn, neu gadle allan, achos os ydy y bromine ar y carbon ar yr ochr arall, bydde dal I fod yn 1 bromo ethan. So ar y degau, does dim angen rhoi y rhif 1 na mewn. Yr ail un fan hyn, dod sy'n fath o'i cymleth, ond unwaith eto, nifer yr atomau carbon yn hyd y cadwyn fwyaf fan hyn, so 1, 2, 3 carbon, fi'n meddwl, fel yn ni'n dysgu wythnos diwetha, pwy sy'n chwarae 3 mewn rygbi yw prop, so mae'n dechrau gyda prop. Fan hyn mae dyn ni bondiau sengl rhwng pob un, so mae dyn ni prop an. A nawr mae angen I enwi beth sydd dyn ni rownd y cyfansoddyn. So fan hyn, ni'n gallu gweld, wel, ar carbon rhif 2, mae dyn ni bromine, so 2 bromo. Byddwn ni'n cael 1, 1, dichloro, achos mae yna 2 grŵp clorin, a wedyn 3 iodo propan. Does dim ots path trefn I chi'n rhoi rein mewn, so ni'n gallu gweld fan hyn bod bromine wedyn clorin wedi iodine. Y reswm fi wedi wneud hon, fel arfer maen nhw'n cael eu enwi yn ôl trefn y wyddor, so mae B yn dod cyn C a C yn dod cyn I dot. Ond os chi wedi enwi hon yn 3 iodo, 1, 1 dichloro, 2 bromo propan, byddwch chi dal yn cael y marc ar gyfer hon. Okay? A ni moyn wneud e ffordd yma rownd, byddwn ni'n probably dweud bod hon yn carbon rhif 1 a hon yn carbon rhif 3, oherwydd mae yna 2 grŵp clorin ar yr ochr yna. Okay? Ni'n goffa meddwl am y ffordd mae hon yn mynd I ymddwyn. Yr un olaf fan hyn wedi cael ei dangos yn y fformula sgerbydol. So, ni'n goffa cofio fan hyn bod pob dot fan hyn, so pob ochr fan hyn, ble fi'n rhoi y dotio fan hyn yn cynrychioli carbon. So, hyd y cadwyn carbon mwyaf fan hyn yw 1, 2, 3, 4, sef boot. Okay? A mae hon yn boot N. Okay? So, naill ai fi'n penderfynu bod hon yn carbon rhif 1, neu yr un ar yr ochr dde. Fi'n mynd am yr ochr dde, achos mae dyn ni nifer fawr o grwpau gweithredol, okay? A halogenau fan hyn, ac felly dyna'r ochr fwyaf pwysig y cyfansoddyn. So, boot 1N. Yw beth ydyn ni'n gwneud fyna. A wedyn mae angen I edrych ar beth sydd dyn ni ar yr ochrau. Right, mae dyn ni clorin a florin, ond trefn y wyddor, bydd clorin yn dod yn gyntaf. So, mae dyn ni carbon rhif 4 ar yr ochr A, byddwn ni'n cael 4 cloro, a wedyn mae dyn ni 3 grŵp fluoro, so bydd hon yn 3 fluoro. Okay? Ond mae angen dweud ble mae'r grwpau fluoro yna, felly 1, 1, 2. Okay, so 4 cloro, 1, 1, 2, trifluoro, boot 1N sydd dyn ni fan hyn. Esiampl llunio, okay, wel, os ni'n edrych ar hon, ni'n dilyn yr un trefn, so fan hyn, byddai'n edrych ar hyd y cadwyn carbon mwyaf fan hyn, yn gyntaf, 1, 2, 3, gyda prop. Mae'n prop an, so mae'n bondiau sengl, rhwng pob un. A wedyn byddai'n rhoi 2 cloro, so mae'n clorin ar carbon rhif 2, a wedyn byddai'n mynd ati I llunio yr hydrogens I wneud yn siŵr bod pob carbon gyda 4 bond yn dod ati. Okay? Fi ddim yn I llunio mewn yr hydrogens nawr, just I arbed tymau bach o amser. Yr un olaf fan hyn, okay? Dechrau hyd y cadwyn carbon mwyaf, boot yw 4 o hyd. Mae'n boot an, felly mae yna bondiau sengl. Ni'n gallu sylweddoli, pob tro fi'n actually llunio rhywbeth ar y cyfansoddyn, byddai'n rhoi cilchi neu rhoi llinell o dan beth ni'n gwneud. Ar carbon rhif 3, mae yna grŵp methyl. So, carbon rhif 3, mae yna grŵp methyl fan hyn. A 1, 3, dibromo. So, byddai'n dweud fan hyn, mae bromine fan hyn. A bydd bromine ar carbon rhif 3. Yr unig beth sydd angen I fi wneud wedyn yw mynd rownd a sicrhau bod gan pob carbon 4 bond. So, trowch chi nawr, okay? Ymarfer enwi a llunio. If fi'n rhoi 3 munud I chi nawr I llunio rein. Mae da fi'r timer yn barod. Fanta chi. Cofiwch, os mwy nag un grŵp
dyna ni. Okay, so os oes un, gallu fe fod yn cloro neu bromo. Os oes dau grŵp, byddwn ni'n galw fe'n dei-bromo neu dei-cloro. Os oes tri grŵp, byddwn tri-bromo, tri-cloro. Okay, rhoi munud bach arall i chi. So, fi'n stop y fyna, fel bod ni'n gallu symud ymlaen, yn nifer fawr mwy o ymarferion i wneud fan hyn. So, atebion fan hyn. Ar un cyntaf yw deifluoromethan. Jyst dyma angen dweud ar pa rif carbon, dim ond un carbon sydd dyn ni. Ar ail un, tri-chloro dimethylpentan. Y trydydd un bydd tri-bromo, dichloro, but-di-N. So mae angen ni cofio carbon fan hyn yn y canol, carbon fan hyn yn y canol gyda bond dwbl rhwngddyn nhw. Mae hon yn bodoli fel isomerau EZs, so mae angen chi dod yn gyfarwydd gyda hwnna, rhan arall o'r cwrs. Okay? A bydd ni'n cael rein yn dod bant ar naill ochr rein. Lawr y gwaelod, enwau'n llunio dichlorobutenen, but 4 carbon o hyd gyda bond dwbl ar carbon rhif 1 a chlorine ar carbon rhif 2. Ar y diwedd, 3 iodo. Okay, so pentan, 5 carbon o hyd, 3 iodo, so mae'r grŵp iodine fan hyn. 2,4-dimethyl, so grŵp methyl ar carbon rhif 2, grŵp methyl ar carbon rhif 4. Da iawn os ydych chi wedi cael pob un o'r ein angywir. Okay. Os ydych chi moyn mwy o ymarferion, gallwch chi ymarfer wneud rein fel fformulau byr, neu gallwn ni hefyd wneud fformulau sgerbydol. Okay? Ymarferion trwy'r amser i helpu chi. So, rhan nesaf, alcoholau, ni'n edrych yna. Mae alcoholau yn rhoi olfadiad ol ar gyfer yr alcoholau. Sorry. Mae'n bwysig i ddefnyddio rifau i ddweud pa rif carbon mae'r grŵp OH yn glwm. Enghraifft, propan 1 ol. So, mae grŵp alcohol, ni'n cael grŵp fan hyn sy'n cynnwys OH yn gysylltiedig gyda'r carbon. Ni'n gallu gweld lan y top fan hyn. Okay? Mae yna grŵp alcohol fan hyn yn gysylltiedig gyda'r dicarbon. So fan hyn dicarbon bydd F. Okay? Mae'n ethan. Okay? Oherwydd mae'r bond segl. A wedyn byddwn ni jyst yn rhoi ol ar y diwedd. Gallwn ni roi ethan 1 ol fan hyn, okay, i actually dweud pa carbon mae fe'n glyma, ond gyda ethanol, mae fe'n un o'r esiamplau oherwydd dim ond 2 carbon sydd, does dim ots os mae hwnna ar yr ochr yma neu'r ochr arall, so bydd 2 ochr yn ethan 1 ol, felly gallwn ni gadael y rif allan am hynny. Ond pryd ni'n symud ymlaen i rhywbeth fel propan 1 ol, angen dweud ble mae'r grŵp OH fan hyn, achos gallai fe fod ar y carbon sydd yng nghanol y cyfansoddyn. Cofio prop yn meddwl 3, so ble bydd ni'n galw fe'n propan diol. Siamplau enwi. Okay, so fan hyn, 4 carbon o hyd, but. Okay? Ydy e'n butan neu buten? Wel, bondiau sengl, so butan, a wedyn byddai'n rhoi 2 ol, achos mae'r grŵp OH ar carbon rhif 2. Os ni'n dechrau'r ochr arall, bydd e'n butan 3 ol, ond ni'n moyn y rhif y lleaf ni'n gallu. Hyd y cadw'n carbon yn y canol. F. Okay, mae fe'n ethan, oherwydd mae dyn ni bond sengl. Okay, wel, y tro yma, mae dyn ni 2 grŵp
alcohol. So fel ni wedi wneud ar gyfer y grwpiau chloro, fluoro, iodo ac yn y blaen. Yn ni'n mynd, os ys da ni 2, ni'n galw fe'n dei, 3 byddai'n tri ac yn y blaen. So mae hwn yn ethandeol. Okay, fan hyn, sorry, llawsgrifen bach yn fler fan hyn nawr. Ethandeol, ond mae angen dweud ble mae'r grwpiau carbon, so mae hwn yn ethan 1,2 deol. Yn gwahanol iawn i gallwn ni cael y sefyllfa yma, ble yn lawr y gwaelod bydd ni ethan 1,1 deol. Okay, mae'n bosib bod y 2 grŵp alcohol yn gallu deillio o'r 1 atom carbon. Yr un olaf fan hyn nawr, hyd y carbon mwyaf fan hyn yw pent. Okay, does dim bondiau dwbl, so pent an. A mae dyn ni grŵp alcohol yn dod bant o carbon rhif 2, so pentan 2 ol. So fi wedi enwi'r hyd y carbon mwyaf, fi wedi enwi'r grŵp alcohol, ond nawr mae angen i enwi, fel ni wedi gwneud o'r blaen, y grwpiau methyl fan hyn, so'r carbon rhif 2 a rhif 4, mae dyn ni dei-methyl. So 2,4 dei-methyl pentan 2 ol. Wrth llunio rein wedyn, ni'n mynd dilyn yr un trefn. So prop 1, 2, 3 carbon o hyd. Propan 1 ol. So fi'n rhoi'r grŵp OH ar carbon rhif 1. A'r carbon rhif 2, mae'n dweud bod ni grŵp methyl. Ar ôl i fi wneud y sgerbwd fan hyn nawr, i fi moyn llunio mewn y gweddill yr hydrogens gyda 4 bond i bob un. I arbed amser, fi wedi gadael nhw mas am nawr. A ni wedi wneud e ar yr ochr chwith. Bach fwy cymleth fan hyn. So, fi dechrau bant. Pent. 1, 2, 3, 4, 5. Mae'n pent 3N. 1, 2. Mae carbon rhif 3. Mae'n pent 3N. 1 ol. So, dyma carbon rhif 1 fi wedi dweud. So, mae yna OH fan hyn. A wedyn, ar carbon rhif 2, mae yna chlorine. Llenwi mewn yr hydrogens. So 1, 2, 3, 4 fan hyn, mae'r carbon yn y canol gyda 1, 2, 3 yn barod, so 1 arall, carbon ring gyda 3, so 1 arall, a wedyn bydd ni'n rhoi 1, 2, 3 hydrogen arall mwyn llunio y gweddill yma. Just os mae'r grwpiau alcohol yn mynd lan neu lawr o'r carbon, neu yr ochr, ar hefyd gyda'r chlorine, ond mae'n bwysig bod ni'n gallu dod yn gyfarwydd gyda llunio rein. So, tro chi, ymarfer enwi a llunio unwaith eto. Enwch y rai sydd dyn ni lan y top, a lluniwch y rai sydd dyn ni lawr y gwaelod. Byddwn ni bach mwy mynd trwyddo fan hyn. Fi'n mynd i bod yn eitha prin ar amser fan hyn. Os chi yn gwylio'n fyw, chi'n gallu ail gwylio honni i wneud yr ymarferion. Ond byddai yn rhoi tymed bach o amser i chi. Os chi'n gwylio hon ar recordiad, byddai'n dweud pryd ni'n gallu gwasgu pause, fel bod ydych chi tymed bach mwy o amser i wneud hon cyn i chi gwirio'r atebion. Okay, 30 eiliad arall i rai sy'n gwylio'n fyw. Okay, so gwasgwch pause os chi'n moyn tymau bach mwy o amser, gan ni edrych fan hyn ar yr atebion. So, yn gyntaf, mae dyn ni ethanol, ethan 1 ol yn iawn hefyd. Yr ail un 2-methyl propan 2 ol. Dechrau dod yn bach fwy cymleth wedyn, 3-6 dei-methyl non-an 2-4-7 triol. So, mae dyn ni 3 grŵp alcohol fan hyn, un ar carbon rhif 2, 4 a 7. Lawr y gwaelod wedyn, yn llunio bwt 1N 1 ol. Okay, so dim ots pa ochr chi'n dechrau o hefyd. Okay, so newch yn siŵr bod chi yn gwirio os chi wedi llunio fe o'r ochr arall. A wedyn rhan olaf, 2 chloro, chlorine neu'r carbon rhif 2.
propan 1,1-deol. Fel y siampl yn wedi sôn am yn gynharach, so mae yna 2 grŵp alcohol a mae'r 2 yn dod o'r carbon rhif 1 yn yr achos yma. Da iawn os chi wedi cael rhywun anghywir. Symud ymlaen, asidau carboxylic. Okay. So, asidau carboxylic yw'r rai sydd gyda'r grŵp C, double bond i'r oxygen, a wedyn grŵp OH ar y gwaelod hefyd. So, wrth enwi asidau carboxylic, mae angen dechrau'r enw gyda acid a gorffen yr enw gyda'r ôl-ddodiad OH. Enghraifft, propan acid, propan OH. Okay? So, prop yn meddwl 3 carbon o hyd, okay? A bod 1 carbon ar diwedd y cyfansoddyn yn cynnwys y grŵp C double bond OH. So, esiamplau enwi fan hyn. 1 carbon sydd da fi fan hyn, fe'n dechrau â meth. Fi'n gwybod bod yn grŵp acid carboxylic, so fi'n dechrau gyda acid. Okay? Mae fe'n meth an, just dim ond bondio sengl rhwng y carbons, a fi'n gorffen bant gyda OH ar y diwedd. Okay? Yr un nesaf yw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carbon o hyd. So, hept. Mae yna bondio sengl rhwng pob carbon, heptan, a wedyn oherwydd mae yna grŵp acid carboxylic, fi gael hon yn S-acid heptan OH. Bachfwyd cymleth fan hyn, okay? Fformul sgerbydol unwaith eto, so fi'n mynd i llunio mewn y carbons fan hyn. 4 carbon o hyd, so boot fan hyn. Mae bondiau sengl rhwng pob carbon, so boot an. Okay? Y tro yma nawr, mae yna 2 grŵp acid, so mae angen dechrau fan hyn, acid, a wedyn byddai'n disgrifio hon fel acid butan di-OH. Okay? Ni'n gallu sylweddoli fan hyn, does dim angen i fi dweud ble mae'r grŵp acid carboxylic fan hyn. Oherwydd, does dim modd i fi actually dod mas o canol cyfansoddyn. Ar gyfer bond dwbl i'r oxygen fan hyn a bond sengl i'r oxygen fan hyn, ni'n defnyddio 3 bond i'r carbons. So dim ond 1 bond arall sy'n gallu cael ei creu. So yn y canol, mae'r carbons yma gyda bondiau 2 bond yn barod, so bydde ni ddim yn gallu cael bondiau dwbl i'r oxygen a 1 i'r OH. So dim rhaid i ni roi rifau lawr, achos mae rhaid i nhw fod ar diwedd cyfansoddion. So, siarad llunio fan hyn. Acid dimethyl butanoic, so boot yw 4 o hyd. Okay? Fi'n gwybod bod yn acid carboxylic. So, wrth i ni wneud acid carboxylic, mae'r un sydd ynglwm ar C bond, double bond O ar OH yn carbon rhif 1 yn automatic. So, ni'n dechrau'r ochr yma. So, acid dimethyl, fel yna, butanoic, a fi'n llunio gweddill wrth i mynd ymlaen. Okay, yr un nesaf fan hyn nawr, acid 3-hydroxy prop di-enoic. Fi'n dechrau bant gyda prop. 1, 2, 3. Okay? Prop, so mae'n acid, so fi'n mynd i roi y grŵp yma mewn. Cofiwch, fi'n mynd i llunio mewn. Okay? Ble mae fe? Mae'n goffa bod ar diwedd cyfansoddyn. Ond mae'n dweud prop di-N. So ar carbon rhif 2, mae rhaid bod bond dwbl fan hyn. A wedyn mae'n dweud acid 3-hydroxy. So ar carbon rhif 3, sef yr un fwyaf i'r chwith fan hyn, mae'n grŵp OH. Okay? So mae'n dod yn gyfarwydd gyda'r enw yma. So ni wedi dweud bod grŵp OH yn grŵp alcohol. Ond oherwydd mae'r grŵp acid carboxylic yn cymryd blaenoriaeth yn y ffordd bydd hon yn ymddwyn, okay? Fel cyfansoddyn. Mae'r grŵp OH wedyn yn dod yn hydroxy, yn hytrach na diweddu fe gyda ol. Ni wastad goffa diweddu fe gyda prop di-enoic. A wedyn, ni'n edrych ar yr hydrogens ni'n gallu llunio arno, so bydd un fan hyn, a bydd gan pob carbon 4 bond wedyn. So, tro chi unwaith eto, ymarfer enwi a llunio. Dwi'n i roi munud bach i chi nawr. So, ymddiheuriadau rai sydd yn gwylio'n fyw. So, ceisiwch wneud y rai ydych chi'n meddwl byddwch chi'n stryglo â y mwyaf o fewn y munud a hanner. I rai sy'n ôl gartref, unwaith eto byddwch chi'n gallu gwasgu pause i cael tymau bach mwy o amser i wneud yr ymarferion yma.
So, 30 eiliad olaf. OK, so gwasgwch pause os chi'n goelio hon. OK, fel recordiad, fel bod ydych chi tyfu bach mwy o amser i wneud yr atebion. OK, a wedyn gwasgwch play pryd ydych chi'n barod i mynd dros bob ateb. OK, so atebion fan hyn, yr un cyntaf, acid ethanoig. Mae yna 2 carbon fan hyn, gyda grŵp COOH. Mae dyn ni acid ethandeoig fan hyn, achos mae dyn ni 2 grŵp acid carboxylic. Yr un nesaf, acid tribromo-butanoig. Cofiwch, dyma carbon rhif 1. Wrth i ni wneud e, achos mae'n bwysig iawn i'r cyfansoddyn, mae fe'n cymryd y blaenoriaeth o pari carbon sydd ar pa ochr. Lawr y gwaelod wedyn, bydd acid pent 2,4-dien. So mae yna 2 bond dwbl fan hyn. Okay, 1 ar carbon rhif 2, so dyma carbon rhif 1, 2, 3, 4 a 5. 2,4-dien, so ar carbon rhif 2, ar carbon rhif 4, mae dyn ni bondiau dwbl, a grŵp acid carboxylig, a wedyn mae angen chi wneud yn siŵr bod dim ond 4 bond o'r carbons. Ar un olaf, acid 2,2-dichloro, so carbon rhif 1 fan hyn, cofiwch, so carbon rhif 2, dichloro. But 3N-oig. So, da iawn os chi wedi cael pob un o'r reina yn gywir. Ymddeheiriadau. Right. Ni'n bwrw ymlaen nawr i esterau. So, os ni'n adweithio, sorry. So, mae esterau'n cael ei creu wrth i asidau carboxylig adweithio ag alcoholau. Gan bod y grŵp carboxau yn cymryd blaenoriaeth, mae angen enwi ochr yr alcohol cyntaf cyn enwi'r ochr acid. So, ein dod yn gyfarwydd fan hyn nawr, beth bynnag yw'r peth mwyaf pwysig mewn cyfansoddyn, mae'n tueddu i cael ei enwi yn olaf. So, enghraifft fan hyn, okay? So, mae'r ochr gwyrdd fan hyn pob tro yn dod o'r acid carboxylic, sef y COO fan hyn, a C double bond O sydd gen i fan hyn. Mae'r oxygen fan hyn yn dod yn deillio o'r grŵp alcohol. So, ni'n enwi'r alcohol yn gyntaf, sef, bydd ni ethyl, okay? A wedyn ar yr ochr arall, mae dyn ni 3 carbon, so bydd e'n ethyl propanoad. Sorry, mae rhain yn Saesneg, okay? So bydd e'n ethyl propanoad. Mae'r un nesaf, propyl, oherwydd bydd yna 3 carbon o hyd, methanoad. Bydd yr un nesaf yn methyl butanoad. Ar un olaf, propyl ethanoad. Okay? So, ni'n goffod edrych ar y nifer yr alcoholau cyntaf, nifer y carbons ar yr alcohol yn gyntaf, a wedyn y nifer o carbons ar y grŵp sy'n deillio o'r ochr acid carboxylig. Mae'r un sy'n deillio o'r ochr acid carboxylig wastad yr un sydd yn dod gyda'r C double bond i'r oxygen fan hyn. So, enwi'r alcohol yn gyntaf. So, ni'n goffod edrych fan hyn nawr. Mae'r ochr sydd yn glwm ar C double bond O, yr ochr acid carboxylig. So, dyma'r ochr acid carboxylig, dyma'r ochr yr alcohol. Okay? So, fan hyn, mae dyn ni 1 carbon o hyd. So, mae dyn ni methyl, okay? 3 carbon ar yr ochr yma. So, propanoad. A gyfer un cyntaf. Okay, gen i roi llinellau trwy rein. Yr ail un fan hyn, bydd dyn ni, right, C double bond O, so dyma'r ochr yr acid carboxylig, a dyma'r ochr yr alcohol, y tro yma. So, 2 carbon o hyd fan hyn, so bydd dyn ni ethyl, a'r ochr arall, bydd dyn ni 2, sef ethanoad, so ethyl ethanoad. A'r un olaf fan hyn, okay, os ni'n edrych fan hyn nawr, mae yna issue fan hyn, achos beth, mae hon yn edrych tyfu bach yn wahanol i beth sydd dyn ni draw'r ochr yma. So beth sy'n bwysig fan hyn yw, bydd ni'n gwybod bod yr ochr yma yw'r acid carboxylig y tro yma, a ochr yma yw'r alcohol.
So maen nhw'n gallu dal chi mas ar y degau gyda beth sydd ar naill ochr. So, enwi'r alcohol yn gyntaf, so 1, 2, 3, 4 carbon o hyd. So, butyl, okay? A wedyn 1 carbon ar yr ochr arall, so butyl methanoad. Hefyd gofyn i chi llunio rein. So, propyl methanoad. So, fi'n mynd i wneud propyl fan hyn. 1, 2, 3 carbon o hyd. A mae ynglwm ar ochr oxygen. Okay? Wedyn mae dyn ni y bond C double bond O o'r ochr arall. A methanoad yw 1 carbon, so just hydrogen sydd o bant o fan hyn. Cofiwch, mae angen i chi llunio'r hydrogens ar yr ochr yma hefyd. Yr ail un, methyl ethanoad. So, methyl yw 1 carbon o hyd. Fan hyn, ethanoad, 2 carbon ar yr ochr yma. A wedyn, yr un olaf, butyl pentanoad. So, byddai'n neud hon lawr y gwaelod fel bod ni digon o lle. So, butyl, 1, 2, 3, 4. Wedi bondio i'r oxygen. A wedyn pentanoad, mae 'da fi 1, 2, 3, 4, 5 carbon ar yr ochr yma. Wedyn, byddai'n llenwi mewn y bondiau ar gyfer y hydrogens ac wrth gwrs llunio nhw. So, tro chi nawr, ymarfer enwi a llunio. Fi moyn i chi yn gyntaf enwi'r 2 sydd 'da ni lan y top, a wedyn llunio y 2 sydd 'da ni lawr y gwaelod. Munud a hanner bach i chi wneud hon. Cofiwch, ochr alcohol yn gyntaf, sef yr ochr sydd ynglwm ar oxygen. A wedyn yr ochr sydd ynglwm ar carbon sydd wedi gyda bond dwbl i'r oxygen. So, na gofyn i chi os chi'n gwylio hon yn fyw, okay, i gorffen bant yn y 15 eiliad nesaf. Os oes angen tyfu bach mwy o amser, chi'n gwylio hon fel recordiad, gwasgwch pause unwaith eto. Atebion yn dod lan nawr. So, gan i weld. Okay, so, un cyntaf yw methyl butanoad. Wedyn mae 'da ni ethyl propanoad. A os ni'n llunio rein, bydd 'da ni pentyl methanoad lawr y gwaelod ar y chwith, a wedyn methyl methanoad ar y dde. So, da iawn os ydych chi wedi cael rein yn gywir. Cofiwch wrth gwrs ni'n gallu llunio rein y ffordd arall rownd, okay? A byddwch chi dal yn cael yr ateb yn gywir. Ni wedi rhedeg allan o bach o amser fan hyn nawr. Mae 'da ni cwpl o sleidau ar aldehyde a chetonau. Be fi'n mynd i wneud fan hyn nawr yw mynd trwy rein yn eitha cyflym, a bydd siawns i chi sydd yn esbonio fe yn gyflym, ond bydd angen gwylio hon fel recordiad mwyn wneud y cwestiynau. So, aldehyde gyda'r grŵp CHO fan hyn, okay? C double bond O a H ar y diwedd. Yn wahanol bach i'r asidau carboxylic. Mae rein yn cael ei enwi gan diweddu nhw gyda al ac yn deillio o oxidiad alcoholau cynradd. So, esiamplau fan hyn, ar un cyntaf fan hyn, rhif 1 bydd 'da ni ethanal, okay? Ethan achos mae'n bond sengl. Yr ail un fan hyn, mae 'da ni 1, 2, 3, 4, felly butanal, okay? A'r trydydd un fan hyn, bydd 'da ni 1, 2, 3, 4 carbon, so bydd hon yn but-2-N-al. Okay? Wrth i llunio rein, propanal. Okay? So ni'n goffo meddwl am prop-N. O wel, mae angen i ni cael hon fan hyn nawr. 1, 2, 3 carbon o hyd. Gyda'r grŵp fan hyn. Dim ond un lle gall y bond dwbl mynd fan hyn. Wrth i ni llunio gweddill y bondiau. A wedyn, 3 chloro, 3 methyl butanal. But yw 4.
Okay? 3 chloro, 3 methyl, butanol a llunio fel hyn. So, cyfle chi fan hyn I enwi a llunio y rhain sydd yn ni. Gwasgwch pause a gwasgwch play pryd ych chi'n barod I mynd dros yr atebion. Okay, so dyma'r atebion fan hyn, 3 methyl butanol, 2 chloropentanol a'r rai lawr y gwaelod. Gwasgwch pause os ych chi'n moyn tymor bach mwy o amser I edrych dros yr atebion cyn I fi symud ymlaen i'r sleidiau olaf. Ketonau. So mae ketonau hefyd yn cynnwys y grŵp carboxyl, ond mae angen i'r grŵp yma bod yn ynglwm â carbon yng nghanol cyfansoddyn. So mae rhaid I A1 a A2 cynnwys o leiaf 1 carbon fan hyn. Ni'n enwi rein yn hytrach na diweddu gyda al, ni'n diweddu rein gyda on. So, esiamplau enwi fan hyn, bydd hon yn propanol. Okay. Yn yr ail un fan hyn, bydd angen I enwi hon yn butanol. Okay. Just ddim angen dweud ble, achos os mae'r C-double bondo ar un arall, bydd e dal ar carbon rhif 2. Ond gyda'r un nesaf, bach fwy cymleth, 1, 2, 3, 4 o hyd, sef but. Okay. Mae'n but an. Okay. A bydd hon yn butan 2 on, achos bydd angen enwi 2 bromo, 2 methyl, 3 bromo, 3 methyl, ymddeheiriadau. Okay. Mae C-double bondo mynd I reoli sut mae hon mynd I ymddwyn, felly dyna'r rhif lleiaf I ni moyn. Os ni'n llunio rein, pentan trion, pent yw 5, a mae'r keton ar y trydydd un. Hexan 1 ol 2 on, so mae hon yn tymor bach yn fwy cymleth, so hex 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hexan 1 ol, 3 on, so double bond fan hyn, 2, 2, 2 chloro, a wedyn fi'n llenwi'r blanks gyda hydrogens wrth I ni'n mynd ymlaen. So, yr un olaf fan hyn nawr, gwasgwch pause I cael go ar hon. Byddai'n mynd dros yr atebion mewn 5 eiliad. Gwasgwch pause os bydd mae I cael tymor bach o amser I enwi rein a llunio nhw. Ar atebion sydd yn ni fan hyn, yr un cyntaf, bydd yn ni pentan 2 on. Yr ail un, 2 chloro 5 methyl heptan 4 on. 4 hydroxy butanol. Okay, dyna hon dweud actually, 4 hydroxy butan 2 on, bach yn anghywir fyna. Ar un olaf, 2 chloro 4 methyl pent 1 N3 on. Okay, mae'n bwysig fan hyn I llunio nhw yn y lle cywir. Da iawn os chi wedi cael rhywun yn gywir, a fi'n gobeithio bod chi wedi dysgu tymor bach mwy ar gyfer enwi ac yn teimlo tymor bach fwy hyderus wrth enwi a llunio cyfansoddion, tymor bach fwy cymleth. Bydd o'n help mawr I chi mewn uned 2 a hefyd yn symud ymlaen I uned 4 blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr, byddai'n gweld chi wythnos nesaf.